Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Saññācanasampayuttaṃ dhammaṃ saṃsatha, saññācanasampayutto dhammo paccato hetupaccaye. Saññācanasampayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ saṃsatha, dvayो khandhe pathavī khandhe vā. Saññācanavippayuttaṃ dhammaṃ saṃsatha, saññācanavippayutto dhammo paccato hetupaccaye. Saññācanavippayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ saṃsatha, dvayो khandhe pathavī khandhe vā puthasaṇṭhakkhane vā. Saññācanavippayuttaṃ dhammaṃ saṃsatha, saññācanasampayutto dhammo paccato hetupaccaye. Uddhaccasahagataṃ mohaṃ saṃsatha, sampayuttake khandhe saññācanasampayuttañca saññācanavippayuttañca dhammaṃ saṃsatha, saññācanasampayutto dhammo paccato hetupaccaye. Uddhaccasahagataṃ ekaṃ khandhañca mohañca saṃsatha, dvayो khandhe pathavī khandhe vā. Hetaye cattāro ārammaṇe cha adhipatā hetavī, anantare cha samanantare cha vā vigate cha. Na hetaye taṇhā na adhipatā ye cha, na pare cete cha na pacchā cete cha, na cīvane cha na kamme cattāro, na vipāke cha na cīvane ekaṃ, na magge ekaṃ na vippayutte cha. Saññācanasampayutto dhammo saññācanasampayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Saññācanasampayutto hetu sampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Saññācanasampayutto dhammo saññācanavippayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Saññācanasampayutto hetu cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Saññācanasampayutto dhammo saññācanasampayuttassa ca saññācanavippayuttassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Saññācanasampayutto hetu sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Saññācanavippayutto dhammo saññācanavippayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Saññācanavippayutto hetu sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Uddhaccasahagato moho cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo puthasaṇṭhakkhane vā. Saññācanavippayutto dhammo saññācanasampayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Uddhaccasahagato moho sampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Saññācanavippayutto dhammo saññācanasampayuttassa ca saññācanavippayuttassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Uddhaccasahagato moho sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Saññācanasampayutto dhammo saññācanasampayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Saññojanasaṃyuttikhandherapi saññojanasaṃyuttakakhandhe uppajjanti. Saññojanasaṃyuttikhandherapi saññojanavippayuttakhandhe ca moho ca uppajjanti. Saññojanasaṃyuttikhandherapi uddhaccasaṅkittakhandhe ca moho ca uppajjanti. Saññojanavippayuttadhammo saññojanavippayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Te naṃ tatvā sālaṃva uposathakammaṃ katvā taṃ paccavekkhanti. Pubbe sacinnānubhāseneva ariyamagge vuṭṭhahitvā maggaṃ paccavekkhanto phalaṃ paccavekkhanti nibbānaṃ paccavekkhanti. Nibbānaṃ kutrābhū sāvudena ca maggassa phalassa vāccanīyārammaṇapaccayena paccayo. Ariye saññojanavippayuttebhi nikkilese paccavekkhanto vikkambhite kilese paccavekkhanti pubbe samuttejanakilese ciṇṇanti. Cakkaṃ pavatthaṃ saññojanavippayuttikhandhe ca mohañca aniccatappa vipassati. Dīpena cakkhuna rūpaṃ passati. Dīpe ye saddā ṭhitā ye saddaṃ suṇanti. Cittapariyāyatane saññojanavippayuttacittassa magge sacittaṃ ciṇṇati. Ākāsānañcāyatanaṃ viññāṇañcāyatanaṃ sabbaṃ rūpāyatanaṃ vā phoṭṭhabbāyatanaṃ vā saññojanavippayuttakhandhe iddhūpadesaññena ca cittapariyāyatane ca pubbenivāsānussataññena ca yathākammūpagāyatane ca anāgataṃ saññena ca vāccanīyamohassa ca ārammaṇapaccayena paccayo. Saññojanavippayuttadhammo saññojanasaṃyuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Te naṃ tatvā sālaṃva uposathakammaṃ vā pubbe sacinnānubhāsena vuṭṭhahitvā cinnaṃ vā cakkaṃ vā vatthaṃ saññojanavippayuttikhandhe ca mohañca āsādetvā abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjitvā domanassaṃ uppajjati. Saññojanavippayuttadhammo saññojanasaṃyuttassa ca saññojanavippayuttassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Cakkaṃ pavatthaṃ saññojanavippayuttikhandhe ca mohañca ārabbha uddhaccasaṅkittakhandhe ca moho ca uppajjanti. Saññojanasaṃyuttā ca saññojanavippayuttā ca dhammā saññojanasaṃyuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Uddhaccasaṅkittakhandhe ca mohañca ārabbha saññojanasaṃyuttakakhandhe uppajjanti. Uddhaccasaṅkittakhandhe ca mohañca ārabbha saññojanavippayuttakhandhe ca moho ca uppajjanti. Uddhaccasaṅkittakhandhe ca mohañca ārabbha uddhaccasaṅkittakhandhe ca moho ca uppajjanti. Saññojanasaṃyuttadhammo saññojanasaṃyuttassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati sacittādhipati. Ārammaṇādhipati rāgaṃ vā tiṭṭhaṃkaraṃ katvā āsādetvā abhinandati. Taṃ āraṃ katvā rāgo uppajjitvā diṭṭhi uppajjati. Sacittādhipati saññojanasaṃyuttādhipati saṃyuttakānaṃ khandhānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Saññojanasaṃyuttadhammo saññojanavippayuttassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Sacittādhipati saññojanasaṃyuttādhipati cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Saññācinasampayutto dhammo saññācinasampayutto saccaṃ saññācinavippayutto saccadhammo sadhipatto paccayeha paccayo saccetadhipatto saññācinasampayuttadhipatto sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānadhipatto paccayeha paccayo. Saññācinavippayutto dhammo saññācinavippayutto sadhammo sadhipatto paccayeha paccayo ārammaṇādhipatto saccetadhipatto ārammaṇādhipatto tiṇṇaṃ katvā soḷaṃ va upasattha kammaṃ katvā taṃ kāraṃ katvā paccavekkhati. Pubbe sacinnāni pacchime paro ye magge va phalaṃ va nibbānaṃ va nibbānaṃ katarabhūsa va tena samaggassa phalassa adhipatto paccayeha paccayo saccetadhipatto saññācinavippayuttadhipatto sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatto paccayeha paccayo. Saññācinavippayutto dhammo saññācinasampayutto sadhammo sadhipatto paccayeha paccayo ārammaṇādhipatto tiṇṇaṃ katvā soḷaṃ va upasattha kammaṃ katvā taṃ kāraṃ katvā assātito abhinandati. Taṃ kāraṃ katvā rāgo uppajjati diṭṭhi uppajjati. Pubbe sacinnāni pacchime pacchaggaṃ pavatthaṃ saññācinavippayutte khandhe kāraṃ katvā assātito abhinandati. Taṃ kāraṃ katvā rāgo uppajjati diṭṭhi uppajjati. Saññācinasampayutto dhammo saññācinasampayutto sadhammo sanantarapaccayena paccayo paramāparama saññācinasampayuttakhandhe pacchimānaṃ pacchimānaṃ saññācinasampayuttakānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Saññācinasampayutto dhammo saññācinavippayutto sadhammo sanantarapaccayena paccayo paramāparama uddhaccasakkhitakkhandhe pacchimassa pacchimassa uddhaccasakkhittassa mohassa anantarapaccayena paccayo. Saññācinasampayuttakhandhe uṭṭhānassa anantarapaccayena paccayo. Saññācinasampayutto dhammo saññācinasampayuttassa ca saññācinavippayuttassa ca dhammassa anantarapaccayena paccayo. Paramāparama uddhaccasakkhittakhandhe pacchimānaṃ pacchimānaṃ uddhaccasakkhitattānaṃ khandhānaṃ mohassa ca anantarapaccayena paccayo. Saññācinavippayutto dhammo saññācinavippayuttassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Paramoparamo uddhaccasakkhitamoho pacchimassa pacchimassa uddhaccasakkhitassa mohassa anantarapaccayena paccayo. Paramāparama saññācinavippayuttakhandhe pacchimānaṃ va phalasamāpattayā anantarapaccayena paccayo. Saññācinavippayutto dhammo saññācinasampayuttassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Paramoparamo uddhaccasakkhitamoho pacchimānaṃ pacchimānaṃ uddhaccasakkhitattānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Āvajjane saññācinasampayuttakānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Saññācinavippayutto dhammo saññācinasampayuttassa ca saññācinavippayuttassa ca dhammassa anantarapaccayena paccayo. Paramoparamo uddhaccasakkhitamoho pacchimānaṃ pacchimānaṃ uddhaccasakkhitattānaṃ khandhānaṃ mohassa ca anantarapaccayena paccayo. Āvajjane uddhaccasakkhittānaṃ khandhānaṃ mohassa ca anantarapaccayena paccayo. Saññācinasampayuttā ca saññācinavippayuttā ca dhammā saññācinasampayuttassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Paramāparamā uddhacca saṅkhitakkhandhe moho ca. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ uddhaccasaṅkhitanaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Saññāyutanasaṃyuttā ca saññāyutanavippayuttā ca dhammā saññāyutanavippayuttassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Paramāparamā uddhaccasaṅkhitakkhandhe moho ca. Pacchimassa pacchimassa uddhaccasaṅkhitassa mohassa anantarapaccayena paccayo. Uddhaccasaṅkhitakkhandhe ca moho ca vuṭṭhānassa anantarapaccayena paccayo. Saññāyutanasaṃyuttā ca saññāyutanavippayuttā ca dhammā saññāyutanasaṃyuttassa ca saññāyutanavippayuttassa ca dhammassa anantarapaccayena paccayo. Paramāparamā uddhaccasaṅkhitakkhandhe ca moho ca. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ uddhaccasaṅkhitanaṃ khandhānaṃ mohassa ca anantarapaccayena paccayo. Saññāyutanasaṃyutto dhammo saññāyutanasaṃyuttassa dhammassa samanantarapaccayena paccayo nava. Saccettapaccayena paccayo nava. Aññamaññapaccayena paccayo cha nissayapaccayena paccayo nava. Saññāyutanasaṃyutto dhammo saññāyutanasaṃyuttassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo, pakatūpanissayo. Saññāyutanasaṃyuttakhandhe saññāyutanasaṃyuttakānaṃ khandhānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Saññāyutanasaṃyutto dhammo saññāyutanavippayuttassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Anantarūpanissayo, pakatūpanissayo, pakatūpanissayo. Saññāyutanasaṃyuttakhandhe saññāyutanavippayuttānaṃ khandhānaṃ mohassa ca upanissayapaccayena paccayo. Saññāyutanasaṃyutto dhammo saññāyutanasaṃyuttassa ca saññāyutanavippayuttassa ca dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Anantarūpanissayo, pakatūpanissayo, pakatūpanissayo. Saññāyutanasaṃyuttakhandhe uddhaccasaṅkhitanaṃ khandhānaṃ mohassa ca upanissayapaccayena paccayo. Saññāyutanavippayutto dhammo saññāyutanavippayuttassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo, pakatūpanissayo. Saddhaṃ upanissayatthānaṃ ṭhitvā pasamāpattau uppadetvā sāraṃ va paññaṃ kāyikaṃ sakkhaṃ kāyikaṃ dukkhaṃ uttaṃ bhojanaṃ senāsanaṃ mohaṃ upanissayaṭṭhānaṃ ṭhitvā pasamāpattau uppadetvā saddheva senāsanaṃ moho ca saddheyeva phalasamāpattiyā mohassa ca upanissayapaccayena paccayo. Saññāyutanavippayutto dhammo saññāyutanasaṃyuttassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo, pakatūpanissayo. Saddhaṃ upanissayamānaṃ jhapetvā tiṭṭhaṃ gaṇhetvā sāraṃ va paññaṃ kāyikaṃ sakkhaṃ kāyikaṃ dukkhaṃ uttaṃ bhojanaṃ senāsanaṃ mohaṃ upanissayapānaṃ hanetvā pasaṅkhaṃ pindetvā saddheva senāsanaṃ moho rāgassa va patthanāya upanissayapaccayena paccayo. Saññāyutanavippayutto dhammo saññāyutanasaṃyuttassa ca saññāyutanavippayuttassa ca dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Anantarūpanissayo, pakatūpanissayo, ပကတုပနိဿယော သော့ထေပပောညကယိ ကောင်းသောခေါင် ပသေနေသနောင် မောဟောစ ဥဒေါစ သကတနောင် ခေါင်ထေနောင် မောဟောသစ ဥပနိဿယ ပောစယေနပောစယော သောညောစန သမယုတ္တောစ သောညောစန ဝိပ္ပယုတ္တောစ ဒေါမ သောညောစန သမယုတ္တောသ ဒေါမောသ ဥပနိဿယ ပောစယေန ပောစယော အနန္တရုပနိဿယော ပကတုပနိဿယော ပကတုပနိဿယော ဥဒေါစ သကတ ခေါင်ထေစ မောဟောစ သောညောစန သမယုတ္တကနောင် ခေါင်ထေနောင် ဥပနိဿယ ပောစယေန ပောစယော သောညောစန သမယုတ္တောစ သောညောစန ဝိပ္ပယုတ္တောစ ဒေါမ သောညောစန ဝိပ္ပယုတ္တောသ ဒေါမောသ ဥပနိဿယ ပောစယေန ပောစယော အနန္တရုပနိဿယော ပကတုပနိဿယော ပကတုပနိဿယော ဥဒေါစ သကတ ခေါင်ထေစ မောဟောစ သောညောစန ဝိပ္ပယုတ္တနောင် ခေါင်ထေနောင် မောဟောသစ ဥပနိဿယ ပောစယေန ပောစယော သောညောစန သမယုတ္တောစ သောညောစန ဝိပ္ပယုတ္တောစ ဒေါမ သောညောစန သမယုတ္တောသစ သောညောစန ဝိပ္ပယုတ္တောသစ ဒေါမောသ ဥပနိဿယ ပောစယေန ပောစယော အနန္တရုပနိဿယော ပကတုပနိဿယော ပကတုပနိဿယော ဥဒေါစ သကတ ခေါင်ထေစ မောဟောစ ဥဒေါစ သကတနောင် ခေါင်ထေနောင် မောဟောသစ ဥပနိဿယ ပောစယေန ပောစယော သောညောစန ဝိပ္ပယုတ္တော ဒေါမော သောညောစန ဝိပ္ပယုတ္တောသ ဒေါမောသ ပဝိဇ္ဇေတ ပောစယေန ပောစယော အာရမ္မဏပဝိဇ္ဇေတံ ဝတ္ထု ပဝိဇ္ဇေတံ အာရမ္မဏပဝိဇ္ဇေတံ ယက္ခံ ပဝဋ္ဌံ အနိစ္စတံ ပဝိဘၢသတံ dīpena cakkhuna rūpaṃ passatva dīpeyya sotathetaṃ ye sotaṃ soṇataṃ rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇaṃ sabba phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇaṃ sabba vatthuparijjhetaṃ cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇaṃ sabba kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇaṃ sabba vatthusaññojanavippayuttānaṃ khandhānaṃ mohassā ca parijjheta pacayena paccayo. Saññojanavippayutto dhammo saññojanasampayutto ca dhammo ca parijjheta pacayena paccayo. Ārammaṇaparijjhetaṃ vatthuparijjhetaṃ ārammaṇaparijjhetaṃ cakkhuṃ pavatthaṃ assādetvā abhinandetvā taṃ ārabbha rāgo uppajjatvā paṭhamanassaṃ uppajjatvā vatthuparijjhetaṃ vatthusaññojanasampayuttakānaṃ khandhānaṃ parijjheta pacayena paccayo. Saññojanavippayutto dhammo saññojanasampayutto ca saññojanavippayutto ca dhammo ca parijjheta pacayena paccayo. Ārammaṇaparijjhetaṃ vatthuparijjhetaṃ ārammaṇaparijjhetaṃ cakkhuṃ pavatthaṃ ārabbha uddhacca sakkacca khandhe ca moho ca uppajjanto vatthuparijjhetaṃ vatthuuddhaccasakkacānaṃ khandhānaṃ mohassā ca parijjheta pacayena paccayo. Saññojanasampayutto dhammo saññojanavippayutto ca dhammo ca pacchājjheta pacayena paccayo. Pacchājjheta saññojanasampayutta khandhe parijjheto saññamo ca kāyo ca pacchājjheta pacayena paccayo. Saññojanavippayutto dhammo saññojanavippayutto ca dhammo ca pacchājjheta pacayena paccayo. Pacchājjheta saññojanavippayutta khandhe ca moho ca parijjheto saññamo ca kāyo ca pacchājjheta pacayena paccayo. Saññācinasampayutto ca saññācinavippayutto ca dhammasaññācina vippayutto ca dhammo ca pacchācetapaccayena pacchācetaṃ uddhaccacakkhukhandhe ca mohaṃ ca paricchedo sañño ca kāyo ca pacchācetapaccayena paccayo. Saññācinasampayutto dhammo saññācinasampayutto ca dhammo ca cevanapaccayena paccayo. Nava. Saññācinasampayutto dhammo saññācinasampayutto ca dhammo ca kammapaccayena paccayo. Saññācinasampayuttā cetanā saññācinasampayuttakānaṃ khandhānaṃ kammapaccayena paccayo. Saññācinasampayutto dhammo saññācinavippayutto ca dhammo ca kammapaccayena paccayo. Sahacetanena khaṇikā. Sahacetā saññācinasampayuttā cetanā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Uddhaccasahakatā cetanā moho ca cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Nenakkhaṇikā saññācinasampayuttakā cetanā vipākānaṃ khandhānaṃ ghatattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Saññācinasampayutto dhammo saññācinasampayutto ca saññācinavippayutto ca dhammo ca kammapaccayena paccayo. Saññācinasampayuttā cetanā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Uddhaccasahakatā cetanā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ moho ca cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Saññācinavippayutto dhammo saññācinavippayutto ca dhammo ca kammapaccayena paccayo. Sahacetanena khaṇikā. Sahacetā saññācinavippayuttā cetanā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe. Nenakkhaṇikā saññācinavippayuttā cetanā vipākānaṃ khandhānaṃ ghatattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Saññācinavippayutto dhammo saññācinavippayutto ca dhammo ca vipākapaccayena paccayo. Ekaṃ. Saññācinasampayutto dhammo saññācinasampayutto ca dhammo ca āhārapaccayena paccayo. Cattāri. Indriyapaccayena paccayo. Cattāri. Jhānapaccayena paccayo. Cattāri. Maggapaccayena paccayo. Cattāri. Sampayuttapaccayena paccayo cha. Saññācinasampayutto dhammo saññācinavippayutto ca dhammo ca vippayuttapaccayena paccayo. Sacetaṃ pacchācetaṃ. Saññācinavippayutto dhammo saññācinavippayutto ca dhammo ca vippayuttapaccayena paccayo. Sacetaṃ paricchetaṃ pacchācetaṃ. Saññācinavippayutto dhammo saññācinasampayutto ca dhammo ca vippayuttapaccayena paccayo. Paricchetaṃ vatthu saññācinasampayuttakānaṃ khandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Saññācinavippayutto dhammo saññācinasampayutto ca saññācinavippayutto ca dhammo ca vippayuttapaccayena paccayo. Paricchetaṃ vatthu uddhaccasahagatānaṃ khandhānaṃ moho ca vippayuttapaccayena paccayo. Saññācinasampayutto ca saññācinavippayutto ca dhammā saññācinavippayutto ca dhammo ca vippayuttapaccayena paccayo. Sahacetaṃ pacchācetaṃ. Saññācinasampayutto dhammo saññācinasampayutto ca dhammo ca adhipaccayena paccayo. Ekaṃ. Saññojanasampayutto dhammo saññojanavippayutto ca dhammo ca adhipaccayanapaccayo sahajātaṃ pacchājātaṃ. Sahajātasaññojanasampayuttakhandhe cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ adhipaccayanapaccayo. Uddhaccasahagatakhandhe mohassa cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipaccayanapaccayo. Pacchājātasaññojanasampayuttakhandhe paricchedassa mohassa kāyassa adhipaccayanapaccayo. Saññojanasampayutto dhammo saññojanasampayuttassa ca saññojanavippayuttassa ca dhammassa adhipaccayanapaccayo. Saññojanasampayutto eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipaccayanapaccayo paṭhavīkhandhe va. Uddhaccasahagato eko khandho ca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ mohassa ca cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipaccayanapaccayo va. Saññojanavippayutto dhammo saññojanavippayuttassa dhammassa adhipaccayanapaccayo. Sahajātaṃ paricchedaṃ pacchājātaṃ haraṃ indriyaṃ. Saññojanavippayutto dhammo saññojanasampayuttassa dhammassa adhipaccayanapaccayo. Sahajātaṃ paricchedaṃ. Sahajātauddhaccasahagatamohasampayuttakānaṃ khandhānaṃ adhipaccayanapaccayo. Paricchedaṃ cakkhuṃ va. Vuṭṭhaṃ ajjhādetvā abhinandetvā taṃ ārabbha rāgo uppajjatvā paṭomanassaṃ uppajjatvā vatthusaññojanasampayuttakānaṃ khandhānaṃ adhipaccayanapaccayo. Saññojanavippayutto dhammo saññojanasampayuttassa ca saññojanavippayuttassa ca dhammassa adhipaccayanapaccayo. Sahajātaṃ paricchedaṃ. Sahajātauddhaccasahagatamohasampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipaccayanapaccayo. Paricchedaṃ cakkhuṃ va vuṭṭhaṃ ārabbha uddhaccasahagatā khandhā ca mohā ca uppajjanti. Vatthuuddhaccasahagatānaṃ khandhānaṃ mohassa ca adhipaccayanapaccayo. Saññojanasampayuttā ca saññojanavippayuttā ca dhammā saññojanasampayuttassa dhammassa adhipaccayanapaccayo. Sahajātaṃ paricchedaṃ. Sahajātasaññojanasampayutto eko khandho ca vatthu ca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ adhipaccayanapaccayo va dvikhandhe ca va. Uddhaccasahagato eko khandho ca moho ca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ adhipaccayanapaccayo paṭhavīkhandhe ca va. Saññojanasampayuttā ca saññojanavippayuttā ca dhammā saññojanavippayuttassa dhammassa adhipaccayanapaccayo. Sahajātaṃ paricchedaṃ pacchājātaṃ haraṃ indriyaṃ. Sahajātasaññojanasampayuttakhandhā ca mohā ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ adhipaccayanapaccayo. Uddhaccasahagatakhandhā ca mohā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ adhipaccayanapaccayo. Uddhaccasahagatakhandhā ca vatthu ca mohassa adhipaccayanapaccayo. Pacchājātauddhaccasahagatakhandhā ca mohā ca paricchedassa mohassa kāyassa adhipaccayanapaccayo. Pacchājātasaññojanasampayuttakhandhā ca kabaḷīkāro haro ca mohassa kāyassa adhipaccayanapaccayo. ပေႃးၸႃႉၸေႇတသၺ်ႇၺႃႇၸ ၼႄႇ သမ်ႇယုတ်ႉတ ၶွင်ထေႇၸ ရူႇပၸီႇဝိတိၼ်ႇတရိယင်ႇၸ ၵတေႃး တ ရူႇပၼင်ႇ ဢထိပေႃးၸိ ၼ ပေႃးၸယေႃး။ သၺ်ႇၺႃႇၸ ၼႄႇ သမ်ႇယုတ်ႉတၸ သၺ်ႇၺႃႇၸ ၼႄႇ ဝိပ်ႉပယုတ်ႉတၸ ထမ်ႇမ သၺ်ႇၺႃႇၸ ၼႄႇ သမ်ႇယုတ်ႉတေႃးသၸ သၺ်ႇၺႃႇၸ ၼႄႇ ဝိပ်ႉပယုတ်ႉတေႃးသၸ ထမ်ႇမေႃးသ ဢထိပေႃးၸိ ၼ ပေႃးၸယေႃး။ သဟၸေႇတင်ႇ ပရိတ်ႉၸေႇတင်ႇ။ သဟၸေႇတ ဢုထေႃးၸ သၵေႇတ ဧကော ၶွင်ထေႃးၸ မေႃးႁၸ တိၼေႃးၼင်ႇ ၶွင်ထေႇၼင်ႇ ၸိတ်ႉတသမုတ်ႉထႃႇၼေႇၼင်ႇၸ ရူႇပၼင်ႇ ဢထိပေႃးၸိ ၼ ပေႃးၸယေႃး ပထဝီၶွင်ထေႇၸ ပႃႇ။ သဟၸေႇတ ဢုထေႃးၸ သၵေႇတ ဧကော ၶွင်ထေႃးၸ ဝတ်ႉထုၸ တိၼေႃးၼင်ႇ ၶွင်ထေႇၼင်ႇ မေႃးႁသၸ ဢထိပေႃးၸိ ၼ ပေႃးၸယေႃး ပထဝီၶွင်ထေႇၸ ပႃႇ။ ၼထိပေႃးၸိ ၼ ပေႃးၸယေႃး ဝိၵတပေႃးၸိ ၼ ပေႃးၸယေႃး ဝိၵတပေႃးၸိ ၼ ပေႃးၸယေႃး။ ႁေတဝ်ႇ ယေၸ ရမ်ႇမၼေႇၼ ဝႃႇ ထေႇဝတေႃး ယေ ပၼ်ႇၸ ဢၼွၼ်ႇတရေႇၼ ဝႃႇ သမၼွၼ်ႇတရေႇၼ ဝႃႇ သၸေႇတေၼ ဝႃႇ ဢၺ်ႇၺမၺ်ႇၺေႇၸ ၼိသယေႇၼ ဝႃႇ ဢုပၼိသယေႇၼ ဝႃႇ ပရိတ်ႉၸေႇတေတွႃႇၼေႃး ပေႃးၸၸေႇတေတွႃႇၼေႃး ဢသေႇဝၼေႇၼ ဝႃႇ ၵမ်ႇမေႇ ၸတ်ႉတႃႇရေႃး ဝိပႃႇၵေႇ ဧၵင်ႇ ႁႃႇရေႇ ၸတ်ႉတႃႇရေႃး ဢိၼ်ႇတရိယေႇ ၸတ်ႉတႃႇရေႃး ၸိၼ်ႇၼေႇ ၸတ်ႉတႃႇရေႃး မၵ်ႉၵေႇ ၸတ်ႉတႃႇရေႃး သမ်ႇပယုတ်ႉတေႇၸ ဝိပ်ႉပယုတ်ႉတေ ပၼ်ႇၸ ဢထိယေႇၼ ဝႃႇ ၼထိယေႇၼ ဝႃႇ ဝိၵတေႇၼ ဝႃႇ ဝိၵတေႇၼ ဝႃႇ ဢၼုလူမင်ႇ။ သၺ်ႇၺႃႇၸ ၼႄႇ သမ်ႇယုတ်ႉတ ထမ်ႇမေႃး သၺ်ႇၺႃႇၸ ၼႄႇ သမ်ႇယုတ်ႉတေႃးသ ထမ်ႇမေႃးသ ရမ်ႇမၼပေႃးၸိ ၼ ပေႃးၸယေႃး။ သၸေႇတပေႃးၸိ ၼ ပေႃးၸယေႃး ဢုပၼိသယပေႃးၸိ ၼ ပေႃးၸယေႃး။ သၺ်ႇၺႃႇၸ ၼႄႇ သမ်ႇယုတ်ႉတ ထမ်ႇမေႃး သၺ်ႇၺႃႇၸ ၼႄႇ ဝိပ်ႉပယုတ်ႉတေႃးသ ထမ်ႇမေႃးသ ရမ်ႇမၼပေႃးၸိ ၼ ပေႃးၸယေႃး။ သၸေႇတပေႃးၸိ ၼ ပေႃးၸယေႃး ဢုပၼိသယပေႃးၸိ ၼ ပေႃးၸယေႃး။ ပေႃးၸၸေႇတပေႃးၸိ ၼ ပေႃးၸယေႃး ၵမ်ႇမပေႃးၸိ ၼ ပေႃးၸယေႃး။ သၺ်ႇၺႃႇၸ ၼႄႇ သမ်ႇယုတ်ႉတ ထမ်ႇမေႃး သၺ်ႇၺႃႇၸ ၼႄႇ သမ်ႇယုတ်ႉတေႃးသၸ သၺ်ႇၺႃႇၸ ၼႄႇ ဝိပ်ႉပယုတ်ႉတေႃးသၸ ထမ်ႇမေႃးသ ရမ်ႇမၼပေႃးၸိ ၼ ပေႃးၸယေႃး။ သၸေႇတပေႃးၸိ ၼ ပေႃးၸယေႃး ဢုပၼိသယပေႃးၸိ ၼ ပေႃးၸယေႃး။ သၺ်ႇၺႃႇၸ ၼႄႇ ဝိပ်ႉပယုတ်ႉတ ထမ်ႇမေႃး သၺ်ႇၺႃႇၸ ၼႄႇ ဝိပ်ႉပယုတ်ႉတေႃးသ ထမ်ႇမေႃးသ ရမ်ႇမၼပေႃးၸိ ၼ ပေႃးၸယေႃး။ သၸေႇတပေႃးၸိ ၼ ပေႃးၸယေႃး ဢုပၼိသယပေႃးၸိ ၼ ပေႃးၸယေႃး။ ပရိတ်ႉၸေႇတပေႃးၸိ ၼ ပေႃးၸယေႃး ပေႃးၸၸေႇတပေႃးၸိ ၼ ပေႃးၸယေႃး။ ၵမ်ႇမပေႃးၸိ ၼ ပေႃးၸယေႃး ႁႃႇရပေႃးၸိ ၼ ပေႃးၸယေႃး ဢိၼ်ႇတရိယပေႃးၸိ ၼ ပေႃးၸယေႃး။ သၺ်ႇၺႃႇၸ ၼႄႇ ဝိပ်ႉပယုတ်ႉတ ထမ်ႇမေႃး သၺ်ႇၺႃႇၸ ၼႄႇ သမ်ႇယုတ်ႉတေႃးသ ထမ်ႇမေႃးသ ရမ်ႇမၼပေႃးၸိ ၼ ပေႃးၸယေႃး။ သၸေႇတပေႃးၸိ ၼ ပေႃးၸယေႃး ဢုပၼိသယပေႃးၸိ ၼ ပေႃးၸယေႃး ပရိတ်ႉၸေႇတပေႃးၸိ ၼ ပေႃးၸယေႃး။ သၺ်ႇၺႃႇၸ ၼႄႇ ဝိပ်ႉပယုတ်ႉတ ထမ်ႇမေႃး သၺ်ႇၺႃႇၸ ၼႄႇ သမ်ႇယုတ်ႉတေႃးသၸ သၺ်ႇၺႃႇၸ ၼႄႇ ဝိပ်ႉပယုတ်ႉတေႃးသၸ ထမ်ႇမေႃးသ ရမ်ႇမၼပေႃးၸိ ၼ ပေႃးၸယေႃး။ သၸေႇတပေႃးၸိ ၼ ပေႃးၸယေႃး ဢုပၼိသယပေႃးၸိ ၼ ပေႃးၸယေႃး ပရိတ်ႉၸေႇတပေႃးၸိ ၼ ပေႃးၸယေႃး။ သၺ်ႇၺႃႇၸ ၼႄႇ သမ်ႇယုတ်ႉတၸ သၺ်ႇၺႃႇၸ ၼႄႇ ဝိပ်ႉပယုတ်ႉတၸ ထမ်ႇမ သၺ်ႇၺႃႇၸ ၼႄႇ သမ်ႇယုတ်ႉတေႃးသ ထမ်ႇမေႃးသ ရမ်ႇမၼပေႃးၸိ ၼ ပေႃးၸယေႃး။ သၸေႇတပေႃးၸိ ၼ ပေႃးၸယေႃး ဢုပၼိသယပေႃးၸိ ၼ ပေႃးၸယေႃး။ သၺ်ႇၺႃႇၸ ၼႄႇ သမ်ႇယုတ်ႉတၸ သၺ်ႇၺႃႇၸ ၼႄႇ ဝိပ်ႉပယုတ်ႉတၸ ထမ်ႇမ သၺ်ႇၺႃႇၸ ၼႄႇ ဝိပ်ႉပယုတ်ႉတေႃးသ ထမ်ႇမေႃးသ ရမ်ႇမၼပေႃးၸိ ၼ ပေႃးၸယေႃး။ သၸေႇတပေႃးၸိ ၼ ပေႃးၸယေႃး ဢုပၼိသယပေႃးၸိ ၼ ပေႃးၸယေႃး ပေႃးၸၸေႇတပေႃးၸိ ၼ ပေႃးၸယေႃး။ သၺ်ႇၺႃႇၸ ၼႄႇ သမ်ႇယုတ်ႉတၸ သၺ်ႇၺႃႇၸ ၼႄႇ ဝိပ်ႉပယုတ်ႉတၸ ထမ်ႇမ သၺ်ႇၺႃႇၸ ၼႄႇ သမ်ႇယုတ်ႉတေႃးသၸ သၺ်ႇၺႃႇၸ ၼႄႇ ဝိပ်ႉပယုတ်ႉတေႃးသၸ ထမ်ႇမေႃးသ ရမ်ႇမၼပေႃးၸိ ၼ ပေႃးၸယေႃး။ Sacetappaccayanapaccayo, upanissayapaccayanappaccayo. Na hettavyena vā na ārammaṇena vā, no vigatena vā no avigatena vā, hettapaccayena ārammaṇe ca pāṇasamanantare ca, na aññamaññettavyena upanissaye ca pāṇamagge ca na sampayuttettave, na vippayuttettave, no natthiye ca no vigate ca. Na hettapaccayena ārammaṇena vā devatāye pañca avigatena vā saṃyojanasampayuttadukkaṃ niṭṭhitaṃ. Saṃyojanañceva saṃyojanīyañca dhammaṃ paṭicca saṃyojano ceva saṃyojaniyo ca dhammo uppajjetta hetupaccaye. Kāmarāgasaṃyojanaṃ paṭicca diṭṭhisaṃyojanaṃ avijjāsaṃyojanaṃ. Saṃyojanañceva saṃyojaniyañca dhammaṃ paṭicca saṃyojaniyo ceva no ca saṃyojano dhammo uppajjetta hetupaccaye. Saṃyojane paṭicca sampayuttakakhandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Saṃyojanañceva saṃyojaniyañca dhammaṃ paṭicca saṃyojano ceva saṃyojaniyo ca saṃyojaniyo ceva no ca saṃyojano ca dhammā uppajjanta hetupaccaye. Kāmarāgasaṃyojanaṃ paṭicca diṭṭhisaṃyojanaṃ avijjāsaṃyojanaṃ sampayuttakakhandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Saṃyojaniyañceva no ca saṃyojanaṃ dhammaṃ paṭicca saṃyojaniyo ceva no ca saṃyojano dhammo uppajjetta hetupaccaye. Saṃyojaniyañceva no ca saṃyojanaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ pā dve khandhe pā padasaṃdhikkhaṇe pā. Saṃyojaniyañceva no ca saṃyojanaṃ dhammaṃ paṭicca saṃyojano ceva saṃyojaniyo ca dhammo uppajjetta hetupaccaye. Saṃyojaniye ceva no ca saṃyojane khandhe paṭicca saṃyojane. Saṃyojaniyañceva no ca saṃyojanaṃ dhammaṃ paṭicca saṃyojano ceva saṃyojaniyo ca saṃyojaniyo ceva no ca saṃyojano ca dhammā uppajjanta hetupaccaye. Saṃyojaniyañceva no ca saṃyojanaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhe saṃyojane ca cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ pā dve khandhe pā. Saṃyojanañceva saṃyojaniyañca saṃyojaniyañceva no ca saṃyojanaṃ dhammaṃ paṭicca saṃyojano ceva saṃyojaniyo ca dhammo uppajjetta hetupaccaye. Kāmarāgasaṃyojanañca sampayuttake ca khandhe paṭicca diṭṭhisaṃyojanaṃ avijjāsaṃyojanaṃ. Saṃyojanañceva saṃyojaniyañca saṃyojaniyañceva no ca saṃyojanañca dhammaṃ paṭicca saṃyojaniyo ceva no ca saṃyojano dhammo uppajjetta hetupaccaye. Saṃyojaniyañceva no ca saṃyojanaṃ ekaṃ khandhañca saṃyojane ca paṭicca tayo khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ pā dve khandhe pā. Saṃyojanañceva saṃyojaniyañca saṃyojaniyañceva no ca saṃyojanañca dhammaṃ paṭicca saṃyojano ceva saṃyojaniyo ca saṃyojaniyo ceva no ca saṃyojano ca dhammā uppajjanta hetupaccaye. Saṃyojaniyañceva no ca saṃyojanaṃ ekaṃ khandhañca kāmarāgasaṃyojanañca paṭicca tayo khandhe diṭṭhisaṃyojanaṃ avijjāsaṃyojanaṃ cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ pā dve khandhe ca pā. Saṃyojanasaṃyojaniyadukkhaṃ niṭṭhitaṃ. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. ၽၵဝ်သေႃးဝုတ်ႈ ၸၼ်ပွၼ်း ၸၼ်ပွၼ်း ၸၼ်ပွၼ်းတႃႉဢဝ်။ Sādhu, sādhu, sādhu. ၽၵဝ်သေႃးဝုတ်ႈ ၸၼ်ပွၼ်း ၸၼ်ပွၼ်း ၸၼ်ပွၼ်းတႃႉဢဝ်။ Sādhu, sādhu, sādhu. ၽၵဝ်သေႃးဝုတ်ႈ ၸၼ်ပွၼ်း ၸၼ်ပွၼ်း ၸၼ်ပွၼ်းတႃႉဢဝ်။ Sādhu, sādhu, sādhu တႃႉဢဝ်။